Now listen closely, closely. He's a little listen trickery. This is going down in history. Even a big villain number one. You have to chase this Bowser in the trap. Swallow my moves and stick around. Be careful, do not make a sound. Shh. No, don't touch that. Hey, ta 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 we are number one. Hey, ta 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 hey ta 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 da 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 we are number one. Yo, da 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 we are number one. Ha ha ha! Here's the deal. We can kidnap the Bowser. Bowser can't escape because I take the princess. He will sit and cry. Don't worry, you are a paper now. I can learn how to be Mario. Number one, yahoo! Ah! We are number one. We are number one. We are number one. Now listen closely. How get the boo? This gun is so magical. Boo! Yahoo! Mamma mia! Ta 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 da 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 da. Hey, ta ta da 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 we are number one. Yeah, da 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 we are number one. Now listen, my da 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 we are number one. Now listen closely. This bear is Bowser, I think. He can't go around so fast. You have to listen to me to catch him. Yeah. Yahoo! I did it. Ta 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 ta. Sorry, Mario. Da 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 we are number one. Da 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 we are number one. Yep. Yuppie.